Hampir wong itu. Pikir Pawangnya palang. Udan bae liren-liren. Wis. Dus. Emang boleh. Wis setahun lebih nih lo tempe kan weruh gitu. Ternyata ini yang buat panas bae wong iki. Kali gali makian wong. Wis setahun lebih nih kene. Tempe kamar gali makian wong itu. iya. Sing gawe panas kan. Wah, tuh tangan. Oh, bilang kok lagi ngecampe ku. Oh. Emang boleh. Oh, tangannya bilang tangannya tuh. Boy. Gini bareng mengene. Sing gawe kepanasan kita kan kiyen kali nanti. Barang dicolong sama ayamnya langsung